Urang baradaik ko baa ciri-cirinyo? Ciri-ciri urang baradaik ko, salah satunyo, kecek baso e tu, mangango dulu mangko mangecek. Nyo pikian dulu baru nyo basuara, tu ciri-ciri urang baradaik. Ndak asa sabuik doh. Ha, mampikia tadi tu, sinan adonyo raso dibawo naiak, pareso dibawo turun. Apo nan dikatokan raso dibawo naiak, pareso dibawo turun? Apo nan ado dalam hati pikiran dio ko, dibawo jo pikiran, diolah dek pikiran dulu. Dipikia dibawo turun. Kok iko nan kecekan baa yo. Oh, ndak muah tu doh, cek utak. Sagan awak salo ah. Mako mangecek tu. Awak bukan caliak je. Ha, bukan caliak. Mangecek siang caliak-caliakan, cek malam danga-dangaan. Itu timbulnyo. Makonyo pikian tu ka mangecek caliak kiliang awak. Ha, tu nan urang ciri urang baradaik. Kato-kato kalua tu ka dipakai tu kan. Tu raso nan adaik. Ndak sumbarang kalua. Contoh. Awak kalau ngecek ko ndak, kalau samo. Basobok bisuak di balai-balai Kurai Taji. Ambo minum, sadang minum. Awak tibo ko ah, Datuak Baju Barak tibo. Dek pitih ambo lai ado 15.000, kecek pikiran awak. Pitih dah 15.000, yang manangkuik je lah den ko. Dan imbau urang tu doh. Minum. Kecek pikiran awak. Iyo, pikiran tu, yo. Pikiran awak. Tapi dek hati awak ni, malu nah awaknyo. Iyo. Akhirnyo, "Eh, siko mak, siko duduak, siko duduak mak. Tak minum jaleh." Ah, tu nan adaik raso tu, nan katokan raso tu. Ah, bisa manyalihan tu, nan raso tadi tu, tu nan adaik. Andai kato nak mambasoan, minum tadi, bagi kiro, tanggapan, ndak baradaik salah, dah, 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 dah. Manangkuik je. Manangkuik je. Tapi, dek urang baradaik, walaupun kecek pikiran, utak ko 15.000, ndak masalah ke dah. 15.000 tu awak minum cukuik mah. Mangaran sapuan yang lah, awak nangkuik je lah, awak. Tapi, dek raso ado, siko, siko, duduak, duduak, siko, duduak, mintak calai. Agamo dipatanjungkan ka Allah, ka ateh. Adaik batanyo ka bawah, ka kamanakan. Batua tu ndak? Agamo dipatanjungkan ka Allah, Mak, eh? Ya. Adaik ka kamanakan, ka kamanakan. Batua tu ndak? Jadi, adaik ko ka mangko ka ateh tu, ya. Oke, ya. Iyo, Mak. Tarutamo limbago tadi tu, Mak, mapa payah tu, Mak. Baa limbago awak nan di siko tu, Mak? Nan limbago, iyo. Kalau di awak tu, limbago adaik awak, limbago antar lembaga. Iyo. Umumnyo urang tuo batigo, basa nan ampek, bimban tu, basa nan ampek, kapak nan duo, pangulu suku nan baranam. Tambah jo muncak ge do. Iyo. Mana limbago? Itu nyo limbago, ndak lo lembaga namo, limbago, eh. Limbago, basa, sabana limbaga tu baso Jepang. Oh, iyo, iyo, iyo. Limbago ko dalam artian nan sabana, arti nan sabana, eh, ko. Iyo. Kalau dalam si bahasa, limbago ko kacambah. Kacambah. Tempat tumbuh berkembang. Kacambah tu kan barang nan tumbuah tu. Makonyo pendidikan namonyo lembaga pendidikan. Kan tempat urang baraja tu, barang nan tumbuah. Berarti nan sabana kacambah tu, tu limbago tu. Kalau isi, murid, guru. Nah, tu limbago kan? Nah, tu makonyo lembaga pendidikan namonyo. Lembaga pemasyarakatan nan biasa dikatokan lembaga tu, berarti tempat pendidikan edukatif. Baraja, Mak, eh. Ya. Tambah ni, eh. Tambah versi mamak tadi. Imam ko wilayahnyo, Duda ko wilayahnyo. Ah, iya, itu tadi. Jadi, awak ko lah ado. Iyo. Ado kadang-kadang ciek-ciek, ya. Iyo. Sabananyo ado urang-urang kuta ko nan sadar tu, marajo ko sana ka diimbau baliak ka kuta, tapi walah, ya, aku lah kadang-kadang. Ndak batua tu, awak maraso kurang ni ko, jadi kuta ko, mana nan ahli awak ado, tapi awak lah manu aja, ado tu datang ka awak tu. Ya, awak kan ka lembaga aja, nan satu, ado bukan nak namo aja. Dulu sering tu di kerjasama Pemda tu. Ya. Baik itu buluah kanduang, sagalo macam. Ambo manyampaikan, samampu ambo lo lah. Ndak lo ahli bana awak tu. Cuma dek malawan ka nan tuo, kurang mambao baiyo, ndak elok cupak dari rumah, eh. Nyo elok cupak ka nan tuo. Jadi, nan adaik rasonyo pareso tadi tu, nya tu payah manonyo tu. Untuak nan adaik nan katokan, adaik ko raso, baa raso ko. Raso nama? Raso dibaok naiak mah, eh. Raso dibaok naiak, bareso dibaok turun, bah. Jadi, nak, kalau awak betul-betul memahami adat basandi syarak, syarak batin yang kita gunakan, dua pandangan hidup orang Minangkabau. Satu, adat, aturan yang dibuat oleh manusia untuk manusia sendiri, berinteraksi sosial sama manusia. Syarak yang turun dari Allah untuk mengatur manusia dengan Allah. Kan dua pandangan hidup orang. Kalau lah duo tu kota jalan kan, cak nak urang Minangkabau kan masuk surga duo tigo. Iyo. Dunia akhirat ado nyo. Lalu bakambang lai. Ah, tujuan ado urang baradaik basadak, badak basandi sadak bakado. Tujuannyo apolah? Dunia, apo? Bumi sanang pabi manjadi taranak, bakambang biak ayah kayo mandeh batuah. Kalau adaik jo sarak bajalan rancak, bumi sanang, padi manjadi, taranak mambiak, ayah kayo mandeh batuah. Kok kado mandeh baa, kok ayah kayo baa, kok mandeh batuah baa, kok. Ujung-ujung aponyo apo? Sejahtera dunia akhirat, ujung-ujungnyo apo? Iduik barakah mati bariman. Nan ka dio kaja apo? Kan iduik barakah mati bariman, biaknyo. Iyo. Rabbana atina fid dunya hasanah. Ah, tu ujuang ABS SBK ko sabananyo Rabbana atina tu sabananyo. Mangurucut tu. Kalau batua-batua urang paham jo adat jo basyarak, iyo mamahamilah dosa rasa. Dan akhir dari dosa sarak tu adalah dosa sampai kesejahteraan segala macam tadi tu adalah iduik barakah mati bariman. Tak boleh tu dah. Kecerdasan ilmu teknologi dan kecerdasan bagaimana orang itu beriman. Makonyo di Minangkabau, di Minangkabau ado baso. Kayo pai ka Samo Gadang, kayo pai ka rumah bini, bansaik ka Samo Gadang, sakik ka rumah urang, rumah induak, lah tuo pai ka surau. Itu artinyo itu bahasa kiasan.